ya o dumedisang lenanong le leholo haholo ditshebeletsong tsohle tse leng teng kwano Afrika Borwa ke thuso motaunga a lenaneo leo leng kare o lona hona jwale ke la Makgulong A Matala. Mommamedi a ratehang, mommamedi a motle ya ratwang ke lehodimo, dumela ke a kgolwa ebile ke na le bonnete bo tletseng ba hore o bile letsatsi le letle maobane. Ha re mo lebohe Modimo ha re file sebaka hoseng hona. Re mo lebohe hoseng hona ha ele mona re ile ra khona ho phaphama ra bula mahlo ra ba ra khona ho theohela. Wena ya kalletse maruri ya leboha. Re mo lebohe ha ele mona le wena hoseng hona mommamedi e motle. O ena le sebaka sa hore o mamele lenaneo la Makgulong A Matala ho lesedi FM. Ke tla ba le wena o tla ona jwale fihlela metsotsong e 30 ka morao hora ya 10. Moruti le fumaine le ena o teng. Motho e motle ho na le taba tse ngata tseo re di tshwereng ka jeno. Di teng. A ko ntumelle ke tle ke re. Mommamedi ke a tseba jwalo ka ke bua le wena o seng hona mohlomong o ka hara setsokotsane se itseng, mohlomong o ka hara Sefefo se itseng, o iphumana o le ka hare ho Sefefo. E re ko kope ha o iphumana o le ka hare ho Sefefo. Difefo tse ding ha di tle ka ntho tse mpe ka nako tsohle. Tse ding ha di tla ho wena di tla ka botle. Tse ding ha di tla wena difefo di re ho wena fetoha tjhentjha tikiti. Sena Sefefo se leng teng hona jwale, sena Sefefo se shebaneng le wena hona jwale ke Sefefo se reng ho wena a tjhentjha tikiti, tjhentjha. Sorry, Fefo sena se leng teng hona jwale se tlile o tla sitisa bophelo ba hao. Sorry, Sefefo sena sa o tobaneng le sona hona jwale se tlo khama bophelo ba hao. Sorry, Sefefo sena sa o tobaneng le sona hona jwale se tlo qeta bophelo ba hao. Sorry, Sefefo sena se tlo khaola molala. Difefo tse ding ha di tla ho wena di re a tjhentjha tiki. Difefo ha di tla di tlo fiela tsela ya hao. Di tlo fiela tsela ya hao.
sefefo seo leng kare ho sona, sefefo sena seo shebileng se tlo fiela tsela ya hao, se tlo fiela tsela ya hao wena. Hela hey. Ntate moruti mahine mofokeng wa ka e motle, sefefo sena jwalo ka se tlo fiela tsela ya mommamedi, jwalo ka se tlo fiela tsela ya motswalle wa rona eo re na leng yena. Hela wena le tlatsa le tsiye ke a o bona, mabophelo ke a o bona, Agnes Makiti Mohale wena malefika ke tswetsweng le wena Musa, le wena Noko Moabelo, dumela le bohang hle Khumalo Mtungwa, Makoma Morena, Mapaseka Pasasa, kena le mang lebitso, wena Shakes tohlakanyo ke a kgelwa, wena Pontsho Mojabeng Khatebe Pungane Mthimkhulu, Dineho Chabane, wena Mama ka Bambino Phenyo Moda, wena Malethoba Mmia, udutse lenanong la Makgulong A Matala, Thato Machia, wena Kabelo Maduna, wena Lisa Mkweba, le wena ke na lona Clemi Jifani, ke na le wena Rakhadi Khwadi Motshweneng Poloko, ke na le wena hle, le wena ngwana motho Dineho, wena Maki Renewa, dumela o seng hona lenanong le matla la Makgulonga, wena Tshitso ka mona ka Northwest, le wena Motlokwa Potso, ke na le wena hle Masabata Ndlovu, le wena Jainiro Morapi. Sefefo sena seo tobaneng le sona, sefefo sena seo shebileng hona jwale, mamela se tlo fiela. Hela wena ka digogolo tsa kgale, se tlo fiela sefefo sena, se tlo fiela. Ko jwetsa ntho e kgolo, sefefo sena seo tobileng hona jwale ha se atla hampe, se batla hore wena o bue lentswe le leng. Momamedi jwale thuso hore momamedi ha ke tsebe ke bua le mang, ha ke tsebe ke bua le mang. Ka jeno sefefo sena seo leng ka hare ho sona se emetse wena ka lentswe la hao, se emetse wena hore o bue ntho e le nngwe fela, tsela di bulehe. Ngwaneso moreneng, sefefo sena se o emetse hona jwale, se batla hore o tla o ntshe lentswe le le leng. Sefefo sena jwale se o fa nako, se batla hore o ye ntweng ena ye o e lwanang, ha ele hore o tseba ditebele. Sefefo sena se batla o ye fela extra round, o salletswe ke round e le nngwe fela, bo lahla sera sena sa o fa. A se ka nako tsohle a sefefo se tla wena, se tlatla se le bohloko. Ka jeno sefefo seo ko fang sona, motho mo tla ntumella ke profeta, o tlo dumelle ntate moruti maine ha profeta, hore sefefo seo shebaneng le sona ke sefefo se tlo hlwekisa tsela tsa hao, ke sefefo se tlo fiela tsela tsa hao, ke sefefo se tlo suthisa meleko ka pela hao, ke sefefo se tlo suthisa dipoko ka pela hao. Ha ele hore hona le dithotsela tse o kgathatsang, ha ona le dithotsela tse o sukudisang, ha ona le dithotsela tse emeng ka pela hao, sefefo sena se tlileng hona letsatsing lena ke sefefo se tlo di suthisa. Empa hona le lentswe le leng fela le o lokelang ho le bua ntho tsa o di loke man, le leng fela ntho tsa o di loke, le leng fela
ntho tsa di loke le leng fela dintho tsa di loke he monna mamela man mamela o ske wa nyahama o so o fihlile mo o yang teng o so o fihlile he monna ena ke round number 11 ho setse fela hore o lwane round ya o petela round number 12 betse ka stebile o lahle motho fatshe man. Woo! Oh Jesus, oh Jesus, awusuka madoda kwakhala khona la ngifuna ay man ay amuthi hey ngwane sheba ke re ho wena Sefefo ha di tla kana kwenngwe ha di tla a sore di tlo senya ha se tla so tobile se tlo hleka se tlo fiella se tlo tlosa dipoko se tlo tlosa dithotsela nakong ha motswalle wa hawa o ngala sa o buisi ho nepahetse ha tsamaye ha sa o buisi ha sa o batle ha sa o founele ha sa ho nepahetse ha tsamaye phuma ha so sna mo wa kopanang teng le wena ho nepahetse senkganang senthola morwalo la senkganang senthola morwalo ko jwetsa ntho e kholo motho ha tsamaye ka wiki tseno tsa hae ha tsamaye ka sutu tseno tsa etse wa dikadimang ha tsamaye ha sa sina taba le wena ha sa hela ngwaneswe ha tsamaye hle ha tsamaye hle motloele Sefefo se a o thusa se a o hlekela wena o ntso o lla mona ka digapa tse senang letswai o ntso o lla mona hey motloele Sefefo se tlo o thusa wena ho setse fela momamedi hore o tlo fihle mo o yang teng hore o bua lentswe le leng fela hore o etse ntho e le nngwe fela momamedi e lang bathong ho na le momamedi mong hona jwale ya senga le haufi le katleo ya hae ya senga le haufi le phunyeletso ya hae ya senga le haufi le hore dintho di loke empa o batla o nyama moruti maine ke a o batla ntate maine ke a o batla ke a o tsoma ha ke etsa tjena ha ke a o tsoma hle mofukeng wa ka man ho etsa ntho tse bana nna ha le la ka tsa o tseba ka mo ke phulusitsweng ka teng mamelang ha ke le jwetsa se nna ke tebo ya binang ditaba tsena ke le ka o fa butho mane le vuthela ba re ndenzele jwale ke kene ho tebo ha le la ka tsa o tseba ka mo ntho di leng tsa ntsamaela ka teng a ke le mamele ha ke le jwetsa ke le supisa tsela re motsotsong ona he motle ke bone ntate moruti maine mofokeng wa ka hle moruti maine khotso ntate maine sebaka ke sa ha ngwana mme a kokene ka taba tsa hle ho hobe moruti maine ho hobe haholo taba di mpe di dutsi mo di ratang teng taba di mpe di a itaela mofokeng e re ke nyolo e lenaneong lena le leholo la setšhaba ao nyolo wa phoka Sefefo tse ding ha a di tlo bolaya a ehle mofoke empa ke le sielo le sielang tsela ya hao amen Sefefo tse ding ha di tlo tetetsa le khale empa di tlile o matlafatsa Sefefo tse ding ha di tle o dia ha empa di tlo lukisetsa phahamiso ntate Motaung ke nyolo a ile hore naneong lena ditaba di sehlile di futhumetse ho hobe ntate ho hobe hore ka nnete ho na le Sefefo tseo re iphumanang re le ka hare ho tsona mofoke empa le ha o le jwalo tseba hore Sefefo tse ding
di a o sebeletsa. Mohlomong ntate Motaung hoseng ha kajeno lena re ne re tshwanetse re ke re re ho momamedi a ka o pele ditshefo tse di matsogo. Ke a tseba momamedi a ka nna re moruti maine ha ke tsebe hore na ebe o a tseba mo ke leng hona teng. Bua phoka. Ke utlwile ntate Motaung ha o phetla buka ya Mosotho. Ha re senkganang senthola morwalo. Disefo tse ding ha di tla bophelong bona di batla o di shebe ka mahlong. Mme ha o di shebile ka mahlong eba wa di bolella disefo tsena hore wena Sefefo hantle o listi yaka wena Sefefo ihlile ke tlo kalla hodima hao. Amen. Ke tlo phaphamala ka wena. Ntate Motaung e re ke o netefaletse o seng hona. Bua hle Mofokeng. Hore hona le momamedi hoja ya ska ya eba ka Sefefo. Yes. A ka ba sa ka fihla ma yang teng. Le kgale. Sefo tse ding di a o kganna o bo fihle mo yang teng. Ntate Motaung disefo tse ding di a re sebeletsa. Hoja ya ska ya eba ka tsona re ka be re se mo re leng hona teng. Empa ditsokotsane tse ding ga di tla Ntate Motaung di a re sebeletsa. Amen. Mme ke a hopola Ntate Motaung e sa tshwane le hona jwale tjena hore lentswe la Modimo le re bukeng ya dipesalemeng tsa lekgolo le nang le metso e supileng ha o ka wa ya temaneng ya 20 a nang le metso e 8 wa emisa temaneng ya 29 Pesalema 107 verse 28 ke mametse kodile lena ha le ntse le sisinya tla fa rona mona bathong ore hona le ditshefo tse ding tsena hana di tlo eta phinyane re tlo palama hodima tsona ba hoa ho Jehova matswalong a bona aba lopolla ditsielong tsa bona aba lopolla ditsielehong tsa bona 29 re a kgutsisa Sefefo a se fetola moya o mosesane maqhubu a ithulela temana ya 30 bua mantswe yana ba thaba ha maqhubu a ithuletse a ba isa mo ba neng ba rata ho ya teng ditshefo tse ding di tla o isa mo o rata ho ya teng maine maqhubu a mang a tla o isa mo o batla ho ya teng Ntate Motaung maqhubu ana a hlaya ya kwana le kwana empa ba isa mo ba batlang ho ya hona teng ka ba tshoha momamedi disefo tse ding di tla o isa mo ba batlang ho ya teng wa bona hore na o sokodisa jwang o tla o isa mo ba batlang ho ya hona teng wa bona o phela ka thata jwang motho ena o etsetsa favor hore ho be le setsokotsane ho be le sefefo wa fihla mo yang teng bibilwe Ntate Motaung ona maqhubu onana aba fihlisa mo ba yang teng Ntate Maine ke kopa o e bala hape momamedi a ko utlwa ke o jwetsitse khare ka jeno re tla ka taba etha ke kopa ho balla yona a kgutsisa Sefefo a se fetola moya o mosesane maqhubu a itholela ba thaba ha maqhubu a ithuletse a ba isa mo ba neng ba rata ho ya teng ka kata Mofokeng Ntate Motaung Modimo o tla o isa disefo di le teng yes Modimo o tla o kgannela moo disefo di ne di re di a o kwalla man empa Modimo a o lwanele Modimo a o hlolele
ntate Motaung o tla o isa Modimo o tla o isa polokehong. Wona maqhubu ana re a ba thibela, Modimo a banka a ba isa. A re bana ba ka renkilise le fihle mo ke batlang hore le fihle teng. Ntate Motaung a ke tsebe ke mang eo re buang le yena, ya re nna ke ka hara Sefefo, ya re nna ke ka hara dintho tse ngata, empa re ko bolella Modimo o tla o isa Sefefo di le teng. Wa bona maqhubu ana teng, empa le Modimo o tlo nka a o ise yena, a o tshedise, a o fihle. Ntate Motaung a le teng, maqhubu a le teng. Bibele re Modimo a ba banka a ba isa, ba tshelela kang ane ba fihla mo ba yang teng. Modimo a ba fihlisa teng. Ntate Motaung ha ke tsebe na ke mang o seng ona ya tswileng Sefefo se ding empa fela e le tsela ka pompa le lefelo le tshelang tsela ya hao. Modimo o tlo o isa, o tlo khutisa Sefefo se. Ntate Motaung hona le mong wa banna ke shebile nako mo e leng hona teng, a le mong wa bahlankana e re tshwanetseng re ya ho yena. E re moruti maine jwalo ka re tlo ya ho yena mo mamedi ha ke re nke pina ena hle. The Holy Cross Choir. Ntate maine ha ko fe sebaka ka kata ngwana mme. Ntate Motaung re ha re tswa Thessaloniki ena, Yes. mo itseng maqhubu ha ntsa etsa dintho tseo a batlang ho di etsa, a thibela hore ba fihle mo ba yang teng. Ba bebele sere Modimo a ba isa mo ba yang teng. Kaka. Ntate Motaung ho na le monna eo ke kopang ke reporte ho yena. Ha reporte Mofokeng. Monna ena Ntate Motaung bibele motoloka e ne le mohale, ne le senatla batho wa Sefefo bophelong ba hae. Momamedi wa ipotsa hore na re ho kae, re bukeng ya baahlodi kgaolo ke 11 le mong. Ntate Motaung momamedi ha ka mathela ho yona baahlodi, judges. Modimo sa isitse bana ba Israele a ba fihlisa mo ba yang teng, e re ke re fihle o monna ena. Tswela pele moruti. Ke mana ya pele ba se bua mantswe yana Ntate Motaung chapter 11. E re Jafeta Mogileadi e ne le mohale, e ne le mora wa sotswa. Ke Gileadi ya neng a swetse Jafeta. Ke mana bobedi bua mantswe yana e re mohatsa Gileadi o ne a mo tswalletse bara itse o bane bara ba mohatsa hae ba hole ba lelekisa Jafeta. Ha ba ho be Ntate Motaung, Ha ba tha. Jafeta lelekiswa ke bana ba bo. Ba re ho yena ha o bana Bibeleng e re o keke wa ja lefala ntlo ya ntata rona. Hallelujah. Hobane o mora wa mosadi o seng. Tjhatso wa Sefefo Ntate Motaung, tjhatsoela Jafeta. Kama ho be a phutla ka mona, phutla ka mane. Kama ho be Sefefo sa ba teng bophelong ba hae. Bibele bua mantswe yana temaneng ya boraro hona o Baahlodi chapter 11. Baahlodi chapter 11.
ke mana ke ya boraro ntate Motaung. verse 3 momamedi ke a kgola wa ngola mo le nteng William Makoto ke a o bona le wena bathandwa le ro shebile kwano le ntate Maine re na le wena hle re tsikamohelo le wena re a o bona Dineo re a o bona Mokgobo le wena Emily ro shebile tswela pele moruti. Ntate Motaung ke mana ya boraro bua mantswe a mere ya ba Jafeta o balea o tshaba bana babo aya aha naheng ya Tobe. Banna ba le fela ba phuthela ho yena mme banna ba futua le yena. Banna ba futua le yena. Ntate Motaung a baletse bana babo. Bana babo ba mo lelekisitse ya re ha fihla naheng ya Tobe. Yes. Banna ba Tobe ba re a khona. La monna enwa a tswa ka hara disefo le ha ile a kwela ka hare ho disefo empa neng re tlo futuha le yena. Ntate Motaung disefo di le mpe Jafeta mohlomong ntate Motaung ha ke bue mantswe yana ntate o na ile a bolella bana ba bo ka yena ba mo tseba empa neng ya re ha o tloa mafeng ba moraha ba re keke wa ja mafanta ta rona. Ke rata temana ya bone ntate Motaung ka hara disefo tseo. Verse 4 bua mantswe yana ho ba Ahlodi chapter 11. Ha isa bana ba Amone ba futuela ba Israele. Ntate Motaung ha isa o ska ba nahana hore ntate Motaung nako ha e tsamaya nako ya nna ya tsamaya. Jafeta ntse le ka hara sefefo sa tlohile ho bana babo. Ke mana bohlano bua mantswe ana ere bana ba Ammone ba re ba sa futuhetse ba Israele. Baholo ba Gileade ba lata Jafeta naheng ya Tobe. Ba re ho Jafeta o be hloho ya rona re tle re lwantshe bana ba Amone. Ntate Motaung disefo tse ding di tsupere promotion ya hao. Maine disefo tse ding di tshwere phahamiso ya hao. O tloha molata ba reng ho yena ba re tlhogo ba hloho ya rona. Jafeta ke nnete o tsamaile o le mokopa-kopa empa tlhogo ba hloho ya rona. Jafeta mamela hantle re entse phoso. Ntate Motaung ka re ka etsa sehlooho se reng disefo tse ding di entse phoso. Di entse phoso re di sa poena ho wena empa ne mo tsebe re disefo tse ding di ka o sebeletsa ya iba phahamiso ya hao. Batho ba banga ba kgahlano le wena ba ka o sebeletsa ya ba mo le matila phahamiso le hlahang teng. Maina o re Jafeta ntate Motaung Jafeta bo o ba le naheng ya Tobe empa ne promotion e hlaha moo a tswang teng. Ha ba mo lata ba tshwere appointment letter ya re ho yena ha re kgone ha o le siyo re kekera a tshela. Ba mo lata ntate Motaung a le naheng ya Tobe ba re tlhoho wena o tlo tla dula le rona o be hlooho ya rona. Ntate Motaung a phahamisetse tse ding di ka o nyolla. Batho ba re ba o bua hampe a tseba o nyolla. Batho ba re ba o kwalla mamati a tsona le matile betere ho feta leo. Batho ba re ntate Motaung ba ema ka pele ba etsa kgokanyana period ena ba tsere ntho ya ho sebeletsa. E ba temana ya leshome lena le motso le mo 11 ke shebile nako mo tsona teng 11 e ba e bua mantswe yana re ka ho Jafeta tsama le baholo ba Gileade mme setjhaba sa mme ya morena le hloho ya sona mme Jafeta a phetha mantswe ya hae kaofela pela Jehova Mitzpe. Ntate Motaung o tswa jalo ho se ba la isereng ho 11 ya ntshusa e re mme setjhaba sa mme ya morena le hloho Ntate Motaung disefo tse di tshwara double portion
Sefefo a thenyane di tshwere double elevation ya ema morena le hlooho gore ha busa lentswe la hae ba mamela yena hore na hore ntate Motau nako ena e seile empa Sefefo di ya re sebeletsa tse ding a ko tshwara hanyane mo ntate Morutabana mo mamedi motle ke a tseba mo le nteng ha ke tla bo mabenkeleng ke kutlo tshesa phephi ngwane tshorolokela go lefa mona maine a tsebe go tla kakata metsotsong e 10 e setseng go tloa mona ke ya mabenkeleng e re motsotsong ona ke re ntate maine mosebetsi kwa hao ntate Motau ha re ha ba phethela lenaneo lena Sefefo tse ding ha di hlobolaya ya o sebeletsa sebeleditse jase batho ba ntate Motau Sefefo tse ding di ka ba tsa o isa le mono sa hopola o fitlha teng moruti Sefefo tse ding di ka beha mo tshare ha o re phapa o fumane o ka bo sa fitlha o jane le sika di ya fumane ntho tsena o ka bo sa di fihlella ho jane sika di ntate Motau ke a tseba re tshwanetse re kene tsatsi la ka jeno mathela bukeng ya diketso ke tswile nako mo e leng hona teng diketso kgaolo ke ya 27 diketso 27 mo mamedi ya o diketso 27 re a ditabeng tsane tsa letsatsi la ka jeno tseo ntate Maina re fang tsona jwale beke le beke ha o sheba nomorong ke 870 diketso ka di batla bo 870 man jwale mpha diketso tsa bapostola e re ke bona re ho yona ntate Motau ke yona yo ntate Motau chapter 27 re ya mo no pele re tla fitla letsatsi le re yang ho lona ke batla tsele ke bontshe mo mamedi hore Sefefo di ka uisa le mo sana ana amen ha mana temana ya leshomele na le metswe meraro Paulus o tsile le batlamoa ba ya Roma bua moruti mai setene re jwale moya wa borwa ha o ala o foka butle ba le kanya ba ne ba se ba bone so ba se phelletse mme ba tloha ba sika le kretempa ho no so ka e hatswa moya wa Sefefo That 27 e bua mantswe na ntate Motau ke shebile nako mo nteng re itse ka bosiu ba le 14 ha re iswa mane le manne wa tla Adria bo ha re ba bosiu then ba sikepe ba lekanya ho ba re se re atametse le fatshe le leng ke rata mona ntate Motau o tlo bona hore Sefefo tse di ka uisa mo no sana hana ke mana ya 39 e bua mantswe na re ya re hobane ho se bana ba sa tsebe le fatshe hobane ke lefe empa ha ba tadima ba bona pou ye nang le lehlabathe Sefefo sa ba isa mo ba ne ba sa tsebe mo mamedi ka jellena ke letsatsi la bobedi re kgweding ya borobedi ntate Motau nomoro ya borobedi e hlalosa aleho ya dintho tse ntjha nomoro ya borobedi ka Seheberu e bitswa chat aleho ya dintho tse ntjha ntate Motau e re ke kgutlele mo ka dile lenaneo teng o itse o ska tshwara tikete ya kgale wa nahana o tla tswela pele ka yona maine o tshwanetse ho e lahle hallelujah Genesis kgaolo ke 17 Genesis chapter 17 nako ha isa le yona ntate Motau verse 12 e bua mantswe e re ngwana ya matsatsi ya robile mmeno e mmedi ya nang le matsatsi a 8 haralona a bolotswe bua Genesis 21 verse 4 e bua mantswe a re Abraham a bolotsa Isaka morahae mohla a nang le matsatsi a robile mmeno e le mmedi e leng 8 ka moo Modimo a mo laetseng ka teng ntate Motau nakong ena yo Abraham a bolotsang Isaka ka yona ho na le dintho tseo Isaka a tshwanetseng ho arohana le tsona ho na le ntho tseo Isaka a tshwanetseng ho hlobohana le tsona ho na le ntho tseo Isaka a tshwanetseng ho di tlhohella ntate Motau hore re kgone ho tswella pele bophelong bona nomoro ya bo 8 re
Ho na le ntho tse tshwanetseng o kgaohane le tsona. Ho na le ntho tse tshwanetseng o di tlohelle. Ke a tseba ntate Motaung ke bua jwalo ka moruti wa Mosotho. Mme ntate Motaung mona Bebele ha e bua e re Abrahama ho na le ntho tse tshwanetseng hore o di tlose. Hallelujah. Hore taba tsa hao di tle di tsebe ho loka. A ke tsebe ke mang e re buang le yena o seng ho. Haebe o batla taba tsa hao di loke, ho na le ntho tse tshwanetseng o di lahle. Amen. E ska ya ba karolo ya hao, e le karolo ya hao. Empa kgweding ena ho ya pele ha e sale karolo ya hao. O tloha mona ho ya pele o di behella ka thoko. Hallelujah. O tloha mona ho ya pele o a di ngala o a di furalla. Hobane ha ntse di teng o keke wa fihla mo ntate Motaung e ka re nka be ke setse ya le moyeng. Hobane taba ena e tibile haholo. Modimo hore ho na le ntho tshwanetseng o arohane le yona pele. Hore o tsebe ho ba selekaneng sa ka. Hallelujah. Ho na le ntho tshwanetseng ntate ka lebitso la Morena Jesu re a leboha. Difefo tse ding ha di tlo re bolaya. Amen. Empa di tlile re sebeletsa. O ile wa kgutsisa Makgulong bukeng ya Pesaleme kapo bukeng ya di Pesaleme 107. Modimo wa ka Bibele re wa fetola Makgulong moya Sefefo ya eba moya mosesane. Ya ba wena wa banka o ba isa mo ba tshwanetseng go ya teng. Amen. A go re fihlise Modimo wa ka re tsebo difefo tse ding. Re tshwanetse re ke ra bua ka difefo empa re bue le difefo ka lebitso la Morena Jesu re a leboga ntate. Amen. Ntate Moruti Maine jwale ha so kwala o re 8 ena e emetse re motho a change ticket a change ntho tsa hae. O e lashe yeno o nke ticket eo. Ha Yena e keke ya o fihlisa. o bontahlele ho kgenese moruti. Ntate Motaung ha ko lasela o kgenese re metsatsing la borobedi ka hare kgweding ya bo 8. Ho na le ntho tshwanetseng o e lashe. Kgobohane le yona. Ho keta ho e lasha jwale ke hona o tla mamati a tjhabule. O tseba ntho tse ding di kwala go ba ntse le tshwere ntweng. Ntate Motaung E tshwara ona temmo. Ke a leboha Moruti Maine mo mamedi e re tshware mona ntate Moruti o sale teng kwa.